Ayam biaran so, akhirnyo tarimo gaji. Betapa senang hatiku. Ying siang so neng tia pemwo, leng tai-tai seng tarimo gaji hari kini. Yang cao, yang cayo. Tarimo jo gaji dia. Gaji lah batarimo, awak sorang, proyek salasai. Iko lamak gaji industri, kama pitih ka dipaian? Gaji tarimo kali. Kama ka dipaian pitih? Nah. Gaji lai tarimo 5 juta. 5 juta, 5 juta. Untuak apo pitih 5 juta dek inyak? Eh, di siko ang duduak, Mapin, di siko ang duduak. Apa, Tek? Ndak ado matek-matek mancari ang, danga lah putai-putai dah mancari, turuik ka rumah ndak ado, turuik tampek karajo ndak ado dah. Utang, bayia utang. Agiah lagi nggak 2 hari, Tek? Agiah lah. Baagiah angin juo lai lah satahun. Ndak ado carito kini, ndak ado agiah-agiah angin kini, ka babayia utang kini atau ka kantua pulisi. Ah, ya, ya, sampai sini, jan, Tek, Tek, Tek. Bagarah-garah carito lai. Nyo bara sari? 6 juta. 5 juta ambo jadi, Tek, ya. Ambo bayia sajuta lai. Oh, janji ambo 2 hari, ya. Ambo bayia 5 juta lu. Di mana lah nan sajuta tu? 2 hari ko aja sampai indak lah. 2 hari, ya. Tampek. Pacik kicek 2 hari ko mah. Japuik seka maransi bisa. Ado, ado, ado. Yolah, makasih ya. Ya. Lamo bana ambiak tu jauah lai. Cuma deh, lu santai lah. Tadi lah ndak marah, nak. Sorry, Mak, kanai, Mak, kanai. Apak nak kanai sakali? Lai pandai ang bola ndak? Ko lah kaduo kali den kanai ko. Ado dandang ndak lapeh den. Ado tanang tambiak den. Ha? Ndak sangajo den. Ndak sangajo, sangajo den languak den, den makan mah dagiang tu. Wah, ndak seto, Mak. Anak sia ang? Anak Emi. Ndak ado tampek kalian main tampek nan lain tu. Tu di sabaliak tu banyak lapang bola kan. Di tangah jalan kalian main. Mak, bola, bola kami, Mak, Mak, Mak. Bola-bola apak ang? Ndak tahu ditampek. Dari ma main bola. Cari pulang mo nah, tahu den ni. Bang ganti bola den, abang lah nyo main dah, ayah den patang mah. Nang, nang, nang. Bang main, bang ompen-ompen se nye. Nang, nang, main nang surang. Bang balap, bang, bang. Bang balap, ganti lah, bang. Nang, nang, nang. Den ndak pandai den. Bang, den kadung ka mak den jeliak lah. Dum mak pok mang. Den, bang. Den sarang bang rumah, bang. Eh, alah, awak surang se ndak lah, nak manolong. Ndak dapek manginyam awak gaji awak. Awak nan mau gaji. Ati bos urang mintak utang. Oi! Eh, mak eh, mak. Mak eh, mak eh, mak eh. Lah basah nan sadoa, ha. Mangka se mak mah. Kau nak ka mangka nah? Baru dapek gaji lah, lalu tibo urang mintak utang ni. Mintak MB, Mak. Apo? Mintak MB? Iyo. Mintak MB, yo? Ha. Kuah. Tu MB tu, ah. Ha.